Vawisun Sunday zan tieng a nih. Sunday, Pathienni zan tieng. Nisa tlak awl la eng ruoi bawk si. Tak a nih. Hei zoom in chu. Dal zo tak. A phut thim hai. Takin. Nisa suok. Awl eng nisa tlak. Awl eng. A mawi zie. A romantic zie maw. Hla lo buk suk lo. A khawsawt um zawnga lak ding chun chu khawsawt khawm um ve a. Siemtu kutsuok mawi zie hrilfiena ding khawm tam takin. Ram la. Aw, ting ting. Hei, hung re. Ngai, Rengkai, Rengkai road hung lai ka na. Rengkai khawm hi road mumal khawm hi kan nei ta naw. Tlangram road ang a nih. Ṭha naw. Ṭha naw a ta lo. Ia inthawk lem hin chu Churachandpur hi. Meitei hai le ei hmu e. A up hrat bek bek a nih. In khawm hi tam hrat a. Tam takin. Lo nei lo hai. Rama Imphal tienga um hai hoi khan. In dam hi an chawk tak tak a, bawl sa dam maw. In hmun dam lien tak tak an inchawk a. Hausa deu deu. Imphal tienga building in turu deu deu ka nei hai. In tieng hin an hung inpem phei. A Churachandpur lai hin. In group a na. Inchuk tak meu a inchuk mai ni ta. Chun mi hausa hai. A bikin Churachandpur hausa deu deu hai. Rengkai khawm ni sien la. In lien tak takin an bawl a. Bhara rent-in an pek nawk tawl a. Pawisa sum lak lutna takin an nawk. dai um sung hin chu. Khawsakna inhawi nawk vawng ei nih a. Hai khan. Em chu. Oh. Eini hai hun inla nei inla chu. Thaw ve thaw ve. Na chu, mi a ṭhen hi chu. Mi chansietna, mi retheina, advantage a tak tak maw. Hausakna, hausakin lai lai, hnawt seng lai. A hnawt bik zuol deu hi chun um le. Lai hai. Rengpui Rengkai lai khun. Vawizan hin keini study center kan siem dai hin. Sunday chu kan close hlak a. A chu ṭhen ṭhen khan exam a hnai tak lei amani ding. Sunday kha zana bek hawng dingin an beisei deu a, ka lei khan kan zuk hawng sin chun a. Tu chen hin tu khawm an la um naw a, ka nghawk em a, ka la hang kai tung ta, ka la hang kai. An um naw chun chu khar ka ta, kan lawi dai. Nghak sin. Nge buoi dan. Ai chu, competitive exam hi. A pang kan ta. Competitive exam. Mei mei a, khuta pa pek chi khawm a ni. Very ngai a, iengkhawm ni sien la class 10 level, class 12 level ei ti hai. Hmusit chi khawm an, class 8 level khawm hmusit chi khawm an ta la. A san chu news hai khawm lo hmu ta la. Tam takin class 10 level khawm PhD degree nei. Maw, master degree nei, hai khawmin class 10 level ṭhang ram che. An apply tawk tawkna ram an ta chu India ram. State dang dang hai khawm. Ṭhang lai i mani met sawrkar ṭhangna a ruok chun chu chu. Seat 50 vel chau khawm ni sien la. Qualified tak tak. PhD, master, MPhil zo. Enjoy pa suk a ni apply tu. San chu competitive hi kan sang ta ai ti competition hi kan sang. Chu lei kun chun maw. Phur hlut a. Hi tling ka ti. Tak ma. Chu pa chu chu nu chu a tling thei naw chak ta lu tiang chi ai ka. Chi ni chu maw. Chi ai ka chu. Chi ai ka chu. A ti ti ka kan tang sawt a ti pei. Pei ka. Chak ko. Na ni chu. Hman um naw chun chu ka khar dai. Vai thei. Ang tawp a. Yep. Min zan khawm an thaw tawk la. Ṭhen zan khawm a ṭhang a, hawng ṭin a, tawp. Maw. Hi hin ration kan siem mek a. Hmai phim, hmai dawt. Hmai a bung, washroom. Gents le ladies. Oh. Ngan si ai. Kam zuk.